Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini seg Tizi Wezzu, anda akka d-tettwalim mazal ageffur yekkat, yekkat mačči d kra, dakini di temdint n Tizi Wezzu. Iḍ kamel yekkat ugeffur, iḍ kamel yewwet ugeffur, mazal yettkemmil akka d-tettwalim, dakini aql-aɣ i tlemmast n temdint, bdan ttekkaren-d lɣaci, bdan fettḥent lqahawi, aql-aɣ srid, ass-akini ad d-nesmekti kan, normalement ad d-tili yiwet n temlilit gar imḍebbren n la JSK akked les supporters, ɛla ḥsab akken i ɣ-t-id-yenna yiwen imḍebber i yestkelfen ɣef waya, i d-iɛerḍen les vrais supporters i d-yenna, mačči les pages Facebook-nni i ikecmen iman-nsen deg wayen tesɛa la JSK, deg wayen txeddem la JSK, ladɣa tinna n Ɛin Neɛǧa i d-ixedmen communiqué, et cetera. Lweqt ideg ur d-tettwaɛreḍ ara même pas ɣer temlilit-akini. Donc, ad d-nini kan ihi, aheggi n la JSK yettkemmil, meɛna akken yella ugeffur, obligé rzan ɣer la salle, ɣer la salle, la salle omnisport-nni yellan dinna, di rrif n unnar umenzu n novembre, anda ttkemmilen leqdic-nsen deg wemkan. Ad iniɣ kan ihi, aql-aɣ srid, ad d-smektiɣ, srid akini deg Tizi Wezzu, anda mazal yettkemmil ugeffur akini, u neḍmeɛ kan di tudrin, deg iberdan, ur llan ara, ur d-kkiren ara lesyax, isyaxen neɣ ayen. Donc, nettmenni kan ihi kullec ad iɛeddi akken iwata, ilaq kan neḍmeɛ diɣenni wid ara ileḥḥun ass-akini sya u sya ad neqlen deg umkan ar wayeḍ, neḍmeɛ ad leḥḥun s leɛqel, ad ttḥadaren iman-nsen deg ubrid. Akka, cwiṭ, akka kra n gar-aneɣ nnefṣ tsaɛet neɣ ar tasaɛet, ad wen-id-xedmeɣ srid nniḍen, anda wen-id-xeddmeɣ la revue de presse, akka yekkat ugeffur ur zmireɣ ad wen-tt-id-xedmeɣ. Donc, ad d-nini kan la météo mazal-itt texṣer tegnawt, dagi di Tizi Wezzu, akka d-tettwalim, yeqwa, yeqwa ugeffur. Fetḥent lqahawi, ṣṣbeḥ akini llant lqahawi fetḥent. Voilà, donc, wakini, tamdint n Tizi Wezzu teggan zik, ur d-tekkar ara zik. Voilà, ilaq ad t-id-nini akkagi. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ḥadret ad tettum tameddit ad d-nawi tadwilt nniḍen ɣef la JSK, ad d-nawi imi tettḥeḍḍir timlilit-ines gar-as akked Lmuludya n Lezzayer. Ad d-nawi fell-as, ma tebɣam ad d-tikim. Iḍelli, walaɣ, xas akken newweḍ jusqu'à 105 connectés en même temps, meɛna ulac wi d-issawlen, d ayen i ɣ-yewwin neḥbes l'émission, ur nɛeṭṭel ara, neqqim kan nnefṣ n ssaɛa, anda nesla-d i uselway n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu, yewwi-d ɣef unnar n Buxalfa. Ma tebɣam ad terzum ad twalim la vidéo-nni, anda d-yehder, u diɣenni yewwi-d ɣef la JSK, d acu i txeddem l'APW i la JSK, tefka-d ilindi 4 imelyaren aseggas-agi, 3 imelyaren d nnefṣ waqila, i tefka lemɛawna i la JSK. Donc, tzemrem ad twalim la vidéo-agi, d acu i d-yenna uselway n ugraw aɣerfan n lwilaya, Mass Yusef Awcic. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mliɣ akka ciṭuḥ bac ad d-nawi ɣef la revue de presse, ma tebɣam ad d-twalim d acu i d-wwin sin yeɣmisen, Le Buteur akked Compétition, akken nwulef. Tanemmirt, ar tufat.